Hambai kai tono जोंनो जरा kahamrai tongman bagui जों haino hai bini kok thaina khananan jora mankha phari hingkhe जों tini o kai toni kwthang kok tei khana layano abo wngkha lobmung chapter hingkhe 8 verse hingkhe 3-4 no जों nailayan phade nini ya sibai swnamjak nokha rokno naisigi naikhe sal tal tei athokri rokno borokni tongthaio tonmano nai naikhe borok rokle tamoba bono nung asekma wansuk borokno tamni bagui naikini ma khlai।